अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم والله شكور حليم। बस अल्लाह का तकवा इख्तियार करो जिस हद तक तुम्हें तौफीक है, और सुनो और इताअत करो और खर्च करो। Yüce Allah'ın takvasını benimseyin, mümkün olduğu kadar ve dinleyiniz ve itaat ediniz ve Allah yolunda para harcadınız. Bu sizin için iyidir ve her kim cimrilikten kurtulursa başarıya ulaşanlar da onlardır. Eğer Allah-u Teala'ya karzayı hasene verirseniz o sizin için onu çoğaltacak ve sizi affedecek. Allah çok değer bilen ve çok halim olandır. Bu ayetten anlaşıldığı gibi Yüce Allah müminlerin dikkatini şu yöne çekmektedir. Takvayı benimseyin ve kamil itaat ile Allah-u Teala'nın buyruklarına bağlı kalın. Ve Allah-u Teala'nın birçok buyruğun arasında genel bir buyruk Yüce Allah-u Teala'nın yolunda para harcamaktır, mal harcamak. Onun için müminin mal fedakarlığında bulunması gerekir. Hiçbir zaman bunda tereddüt etmemesi lazım. Çünkü mal fedakarlığı müminlerin yaptığı hayırlı bir iş için olur. Bugün Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın cemaatidir ki Allah-u Teala'nın rızası uğruna Allah-u Teala yolunda hayırlı gayeler için ilerlemek için mal harcar ve mal harcamayı arzu eder.
İslamiyet'in tebliği vardır. Muballikleri hazırlamak, onları sahaya göndermek, literatürün işaati, yayınlanması, Kur'an-ı Kerim'in yayınlanması, camilerin yapımı, merkezlerin yapımı, okulların yapımı, radyo istasyonların değişik ülkelerde hazırlanması ve orada kurulması ve oradan tebliğ yapılır, İslamiyet'in tebliği, hastanelerin yapımı ve diğer birçok hayırlı işler vardır. Kısacası aynı şekilde birçok yeni iş vardır. Allah-u Teala'nın haklarının eda edilmesi ve kul hakkı ile alakalıdır. Bugün dünyanın haritasında gerçek İslami talimata göre yalnız Ahmediye cemaati bunu yapmaktadır. Onun için gayesi şudur ki bir zamanın imamına inanarak bu işleri anladık, onun ruhunu. Biz öyle insanlarız ki nefsin cimriliğinden korunarak bir idraka sahip olduk. Öyle insanlara katılmak ki onlar hayırlı insanlardır. Başarı yalnız bu demek değil. Başarı demek bu çok geniş bir anlamdadır. Daha el açıklığına kavuşurlar, başarıya ulaşırlar, hayırlı işleri tekmil ederler, yani onları yerine getirirler. Hayırlı bir hayata kavuşmak için kavuşmayı arzu edenler vardır. Öyle insanlar ki Allah-u Teala'nın rızası uğruna olur o hayat. Onların hayatları Allah-u Teala'nın rızasında olur, onun korumasında olur. Onların el açıklığı devamlı olur, mustakil olur. Allah-u Teala'nın lütfuyla teselli bulanlardır onlar. Allah-u Teala'nın lütufları onlar üzerinde daima iner. Hem bu dünyada hem de ahirette, gelecek hayatta. Kısacası her kim Allah-u Teala tarafından başarıya ulaşırlarsa onların başarıları sınırlı olmaz. Söylediğim gibi bu başarıları sonsuzdur. Onun için ne kadar mübarektirler o insanlar ki bu gibi başarıları ele geçirirler. Sonra Allah-u Teala Yüce Allah yolunda mal harcayanlara şöyle buyurdu, dedi ki, onlar hakkında dedi ki, bunlar yalnız parayı talep etmezler, yalnız para harcayın denilmiyor onlara. Para harcayan, Allah yolunda harcayanlar, bu onların harcadıkları mal harcayanlar için faydalıdır. Onların felahı içindir. Allah-u Teala hiç kimseye borçlu kalmaz. Sizin mal fedakarlığınız, özverinizi Allah-u Teala şöyle sevgi gözüyle bakar ve öyle onlara değer verir. Sanki siz kendiniz Allah-u Teala'ya sanki bir karzayı hasene verdiniz, bir borç verdiniz ve borç geri alma zamanı gelince Yüce Allah çoğaltarak verir o borcu ve yalnız o değil. Aksine der ki siz o fedakarlık yüzünden sizin günahlarınızı dahi affedecek. O verinizden dolayı ve yalnız günahlarını affetmekle kalmayıp daha da hayır yapmanıza size nasip edecek yapmanızı. Onun için Allah-u Teala
nasıl hayıra değer verdiğinizi anlayamazsınız. Ne kadar değer veriyor o. Onun biraz detayları beyan edilmiştir bu kelimeyle. Ne kadar şanslıdır öyle insanlar ki onlar Allah-u Teala'nın feyizinden feyiz bulurlar. Ve söylediğim gibi bugün bu dünyada yalnız Ahmedidirler ki Allah-u Teala yolunda mal harcamanın idraki içindedirler. Ve Ahmedidirler bu feyizden feyiz bulanlar. Ve bu yalnız sözler değildir. Öyle yüzlerce örnek vardır. Binlerce ki benim önüme gelir arada bir. Mal fedakarlığında bulan insanlar yazarlar bana. Ve bir istekle bu özveride bulunurlar. Eğer mal fedakarlığı yahut Allah yolunda mal harcamanın idrakı yok ise insan bu şekilde mal fedakarlığında bulunamaz. Sonra yalnız bu kadar değil, öyleler dahi vardır birçok insan ki bu mal fedakarlığından sonra şu tecrübeden dahi geçerler ki Yüce Allah onlara nasıl çoğaltarak geri verir ve sonra Yüce Allah nasıl onları sever ve onların etkisi o kadar fazla olur onlar üzerinde ki çoğalmış olan malı dahi yine Allah yolunda harcarlar ve böylece mal bakımından dahi onlar Allah-u Teala'nın lütuflarını elde etmeye devam ederler ve diğer çıkarlar dahi, diğer feyizler dahi onlara nail onlara dahi nail olurlar diğer feyizlere. Öyle birçok hadise vardır. Çok hissi bir şekilde Ahmediler onları beyan ederler. Nasıl Allah-u Teala onlara lütfetti ve nasıl özveride bulundular ve beklentilerinden dolayı Allah-u Teala'nın lütfuna nail oldular. Birçok olay vardır ama birkaç tanesini şu anda beyan edeceğim sizin önünüze. Benin'den bizim muballik bana yazmıştır. Kordonu şehrinde bir Salman adlı bir arkadaş var. Mal bakımından zayıftır. Aralıkta celsa vardı Benin'de. Ona katılmak için parası yoktu. Gelir gider 15 sifa kirası vardı. Onu ödeyemezdi. Celsaya katılmak için kendisine söylendiği zaman çaba sarf ederek bir tarafın parasını harcayarak geldi ama geri gidiş parası yoktu. Biz onu bir yerden bulduk. Evine gitti celsadan sonra 4-5 gün sonra Vakf-ı Cedid'in muhassilleri, çanda toplayanlar onun yanına gittiler. Anlattı ki sizin çanda yoktur, daha söz vermişsin. Vakf-ı Cedid çandasını vermemişsin. Süleyman Bey onlara mutlu bir şekilde hoş geldiniz dedi ve Vakf-ı Cedid'in parasını, çandasını dışında evine gitti duyunca ve 6.000 frank sifa getirerek onlara verdi. Onların haysiyetine göre yazıyor ki bu para çok fazlaydı. Muhassil ona dedi ki hissi oldu. Hissiyata kapıldı. Sonra dedi ki az ver, fazla verme. Çocuklar için biraz tut. Çünkü senin gücünden fazladır bu. O dedi ki Allah-u Teala bana bu parayı vermiştir. Ben neden onun yoluna vermeyeyim? Bu benim değil. Bu Allah-u Teala'nın emanetidir. Benim elimde celseye gitmek için dahi
para yoktu. Ben yalnız bir taraflık parayı harcamıştım. Geri dönünce Allah-u Teala bana o kadar fazla verdi ki ben bu para mutlu bir şekilde onun yolunda vermeye razıyım. Dedi ki 2 gün sonra tekrar gelin ve ben yine size para vereceğim. Ve 2 gün sonra yine 2000 sifa daha para verdi. Sonra Tanzanya'nın bizim müballiğimiz, murabbimiz yazıyor. Orada bir regionun, bir bölgenin Ahmet Menope adlı yeni nev mübayidir. 2 sene önce cemaate katılmıştır. Sık sık bundan bahsetmiştir ki ben gördüm. Biz Vakfe Cedid ve Tehrike Cedid'e ne verirsek Allah-u Teala daha fazla çoğaltarak onu bize geri verir. Ve cemaate katılmadan önce biz anlamıyorduk ki para nereye gidiyor. Ama biz cemaate katılalıdan beri, çanda vermeye başladığımızdan beri kalbimiz teselli içindedir. Ve bizim mal durumumuz kat kat daha iyidir. Sonra Burundi'nin müballiği bana yazıyor. Orada Ebu Bakir adlı birisi vardır. Fakir nev Ahmedi'dir. Az bir geçim ile geçiniyor. Annesine babasına da yardım ediyor. Diyor ki ben onun yanına gittim Vakfe Cedid çandası için. Hemen bir şeyler verdi ve dedi ki babasının ayağında yara vardır ve çok hastadır. 3 aydan beri hastanede dahi tedavi yaptırdım. Birçok yerel ilaç dahi yaptırdım. Şimdi doktor onun ayağını keseceğini söylüyor. Başka çare kalmamıştır. 2 hafta sonra müballik diyor ki Ebu Bakir Cuma'ya geldi ve ilk olarak Vakfe Cedid çandasını verdi. Geri kalan ve çok sancılı bir şekilde teşekkür etti ve dedi ki çanda Vakfe Cedid'in az parasını verdiğim zaman onun lütfu şöyle oldu. Allah'ın lütfu benim çalıştığım yerde benim sahibim benim maaşımı arttırdı ve daha fazla şu oldu ki benim babam dahi iyileşmeye başladı. Eskiden yürüyordu asa ile, şimdi asa tutmadan yürüyor ve bu çandanın bereketidir. Sonra dedi ki gelire göre bana hesabı söyleyin ki ben çanda vermeye devam edeyim durmadan. Sonra Tanzanya'nın bir regiondan bir müballik bana yazıyor. Süleymani Bey kendisi yazıyor bana. Ben bir bakkalım. Geçen sene ben zarar gördüm. Fakat Vakfe Cedid ve Vakfe Cedid Tehrike Cedid çaresini azaltmadım ve fazla verdim hatta ki Emirül Mu'mininin duasına katılabileyim ve bu zarardan çıkabileyim. Allah-u Teala o kadar lütfetti. Bu sene o zaman bir bakkalım vardı, bakkaliye zarar içindeydi. Şimdi Allah-u Teala benim çandama o kadar bereket verdi ki benim şimdi 2 tane bakkaliyem vardır. Allah-u Teala der ki borçlu kalmaz, Allah çoğaltarak geri öder. Sonra Tanzanya'dan bir yeni nev mübayi vardır, Şanguz Beri, Batwara regiondan. Diyor ki ben cemaate katıldım. Sonra cemaati bıraktım. Sonra bir muallimin çabasıyla tekrar geri cemaate katıldım. Cemaat nizamından dışarı iken ben zorla geçiniyordum. Her gün zarar görürdüm. Benim elimde bir bisiklet vardı, küçük iş vardı. Orada ben kapkacık satardım ve bütün gün bazen hiçbir şey satamazdım. Ama cemaate nizamına katıldığımdan beri çanda vermeye başladım. Az müddet sonra benim mal durumum iyileşti ve Allah-u Teala lütfetti. Çanda bereketiyle o kadar fazla ben şimdi bisiklet yerine motosiklet satın aldım ve eskisinden kat kat daha iyi bir durumdayım. Sonra Kongo, Brazil'den bir müballik yazıyor bana, Brezilya'dan.
bir işçidir. Her ay çanda verir. Biz Vakfe Cedid çandasını ilan ettiğimiz zaman dedi ki elimde 2000 frank sifa vardı ve iş bulamıyordum. Ben camiye giderek 2 nafile namaz kıldım. Ve fakir insandır, zavallı. 2 nafile kıldı ve sadr cemaate elinde olan 2000 frankı verdi çanda olarak. Akşamleyin diyor ki adamın birisi bana 20.000 frank sifa gönderdi. Bu çok uzun zaman önce ben işçilik yapmıştım fakat o bana vermiyordu. Diyor ki ben anlıyorum ki çandanın bereketiyle Allah-u Teala onu mecbur etti benim paramı ödesin ve böylece 10 kat fazla Allah-u Teala o çandayı bana geri verdi. Sonra Benin'in muballiği yazıyor bana. Orada Kande adlı bir Ahmedi vardır. Begoro cemaatten daha yeni cemaate katılmıştır ve çandayı dahi vermeye başlamıştır. Olağanüstü bir değişiklik görüyor kendi zatında. Bu sene Vakfe Cedid çandası kendisinden alındığı zaman çok istekli bir şekilde verdi ve dedi ki ben çanda vermeye başladığımdan beri benim işim daha da çoğalıyor ve benim işlerim çok bereket görüyor. Olağanüstü bir şekilde ve ben anlıyorum ki bu bütün Ahmediye cemaatine katılmamın ve çanda vermemin bereketidir. Sonra Sierra Leone'un muballiği vardır. Kenema bölgeden Hacı Şeyhu konusunda hakkında diyor ki dedi ki ben önce çocuklarım tarafından kendim verirdim çanda Vakfe Cedid. Bu sene ben kızıma dedim ki kendi sözünü kendisi versin ve kendi cebinden ödesin. Mal sekreteri Vakfe Cedid onun yanına gittiği zaman Doktor Bey, Doktor Hacı Şeyhu kızına dedi ki çanda ver. O dedi ki 10.000 lyon vereceğim. Ben zannediyordum ki belki 3-4 bin yazdıracak. 10.000 deyince annesi dedi ki nereden vereceksin sen bunu? Doktor Bey annesine dedi ki sen bir şey söyleme. Kendi isteğine göre yazdırmıştır. Birkaç gün geçti aradan. Doktor Bey'in akrabaları yanına geldi ve giderken kızına 15.000 lyon verdiler. Hemen 15.000 çanda verdi ve dedi ki bu benim çandamdan verdiğim söz tamamlandı. Bu uzak bölgelerde dahi yaşayan Ahmediler ve onların çocukları dahi Allah-u Teala çok ihlas vermiştir, nasip etmiştir. Ve çandanın önemini anlıyorlar onlar. Kimdir onların kalplerine bunları sokan? Allah-u Teala'dır bizzat kendisi. Sonra yine de dünyanın kör insanları görmüyorlar. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah-u Teala tarafından gönderilmiştir. Şunu da unutmayalım. Yeni gelenler ihlas ve vefada hızlı bir şekilde ilerliyorlar. Hayırda ileri adım atmak ruhu eski aileler dahi buna dikkat etmelidirler. Ve önemli bir şekilde buna dikkat etmeleri gerekir. Sonra bizim Kinshasa'nın müballiği bana yazıyor. Oranın bir Ahmedisi vardır İbrahim. Ahmediye cemaatine girmeden önce işi çok kötüydü ve hiç kâr etmiyordu. Ahmediye cemaatine girdikten sonra kendi durumuna göre çanda vermeye başladı. Çandanın bereketiyle işi çok düzeldi ve kabul ediyor. Bu mal fedakarlığının neticesidir ki cemaate girdikten sonra mal vermiştir, çanda vermiştir. Kongo Kinshasa'nın muballiği yazıyor. Bakongo bölgesinden Movanza Gongo cemaatinin yaşayan Mustafa adlı bir arkadaş vardır. Bu sene Ramazan'da cemaate katıldı. Bu arada onun kızı, Hristiyan olan kızı hasta oldu ve onun tedavisi için çok para harcandı. Bu ay cemaate paradan söz edildiği zaman
para verdi ve kız kardeşi tarafından çanda verdi. Ondan sonra kız kardeşi iyileşti. Kendisi diyor ki bütün bu mal fedakarlığının bereketidir. Ben Allah yolunda mal verdim. Onun bereketidir bu. Sonra Mali'nin amiri beyan ediyor. Oradaki bir Ahmedi Muhammed Yara cemaate çanda vermeden önce çok fakirdi ama cemaat içinde çanda vermeye başladığından beri onun fakirliği yok olmaya başlamıştır. Allah-u Teala'nın lütfuyla Mali de şimdi bizim iyi mal fedakarlığa bulunan insanlar vardır. Bir zaman önce, bir müddet önce bir genç Davut Salih bir marangözdür. Başlangıçta her hafta 1000 sifa para verirdi çanda. Ve onun işi çok bereketlendi. İhlası o kadar çoğaldı ki bundan önce belli bir müddet önce 153.000 frank çanda verdi. O da 202 sterline yakındır. Yeni mübayilerde Allah-u Teala'nın lütfuyla çanda eğilimi çoğalmaktadır ve ihlaslı bir şekilde çanda verirler. Aynı şekilde cemaatin başka bir muhlisi vardır. Her ay 50.000 frank, 150.000 frank, hemen hemen 200 sterlin para veriyor. Fakir ülkelerde bu çok büyük paradır, meblağdır. Ayrıca 250.000 frank, yani aşağı yukarı 230 funda yakın zekat dahi vermiştir. Ve Allah-u Teala'nın lütfuyla iman konusunda ileri adım atmaktadır. Hindistan'ın Keşmir'in muhasebecisi bana yazıyor. Geçenlerde sel oldu. Srinagar'ın bütün Ahmediler etkilendi ondan. Su o kadar fazlaydı. Eylül'de oldu ki bizim evlerimiz suya içinde battı. Ben Srinagar cemaatine gittim. Zor içindeydim. Ben onlardan çanda alamayacağım diye. Çünkü insanlar kendi evlerinin çatısında bulunuyorlar. Evlerinde çamur vardı. Ve bütün evler kötü durumdaydı. İnspektör diyor ki birisinin evine gittiğim zaman ben söyleyemezdim ki çanda almaya geldim. Fakat diyor ki insanlar beni görünce bizzat çanda konusunda sorardı ve ben hayret içinde kaldım. Çok istekli bir şekilde, mutlu bir şekilde bakayalarını veriyorlar. Ve onların yüzlerinde o kadar sancı olmasına rağmen bir şikayet yoktu. Allah-u Teala'nın lütfuyla Ahmedi cemaatinin bu manzarasını görünce insanın gözleri yaşarır. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eshabları rızvanıyla insanın aklına gelir ki yiyecekleri yoktu ama mal fedakarlığında bulunurlar. Gerçekten Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sevgili cemaati görünce insanın imanı çoğalır. Benimden bizim muallimimiz yazıyor. Bir nev mübayi durmadan çanda veriyor. Şu niyetle ki Allah-u Teala onun ailesini Ahmedi yapsın. Ahmedi oldular. Ailesi Ahmedi değildi. Ahmedi oldu kendisi. Diyor ki ben rüya gördüm. Benim çanda vermem neticesinde benim bütün ailem Ahmedi olmuştur. Bu rüyadan tebliğe dikkat ettim. Önce tebliğ yapmıyordu ailesine. Sonra rüyadan sonra onlara tebliğ yapmaya başladı. Ben aileme tebliğ yaptım. Ve bu gayeyle dahi özellikle çanda vermeye başladım. Ve bugün ben iftihar ile söyleyebilirim. Benim bütün ailem Ahmedi olmuştur. Elhamdülillah. Bu yalnız din yolunda mal fedakarlığının bereketidir. Benim Bogoro köyünün bir kadını vardır. Diyor ki geçen sene benim durumum öyleydi ki ben hangi iş yaparsam zarar görürdüm. Ve hiçbir iş başarıya ulaşmazdı. Bir gün muallim bey bana dikkatli bir şekilde Allah yolunda mal fedakarlığı yapmam ve durmadan çanda vermeme dikkatimi çekti. Ve ben dedim ki tamam buna da bir tecrübe edeyim bunu da. İmanlı bir şekilde ne kadar gelir varsa çanda vereceğim. Diyor ki ben durmadan çanda vermeye başladığım zaman benim işim düzelmiştir. Evde para çoktur. Benim işlerim çok düzelmiştir. Allah-u Teala'nın sözü doğrudur ki o malı harcayanlara çok verir.
Sonra Hindistan'dan Kameruddin diyor, Kerala'nın bölgesinde Vakfe Cedid için ben bir cemaate gittim. Orada 26 yaşlılık bir genç ile karşılaştım. Bana dedi ki ben interior design konusunda işe girdim babamla birlikte. Üniversitede okudum. Vakfe Cedid çandasının önemi konusunda kendisine anlattım. Hemen genç 200.000 rupi yazdırdı ve dedi ki şimdi işe girdim. Allah bilir nereden bu tamamlanacak bu söz. Sonra dedi ki bana da mektup yazdı. Emirül Müminin diyor ve dua için yaz ve kendisi de yazdı bana. Sonra tekrar ben yanına gittiğim zaman inspektör bey diyor, dedi ki Allah-u Teala'nın lütfuyla birçok bankadan bana iş bulunmuştur ve benim gelirim çok bereketlenmiştir ve hemen kendi 100-200 bin rupi çandayı hemen ödedi. Sonra Hindistan'dan Mal Vakfe Cedid Nazım'ı yazıyor. Naib Nazım Mal. Uttar Pradesh deşe gittim. Muhammed Farid Anwar Mal Sekreteri Kanpur ile karşılaştım. Vakfe Cedid çandasını verdi ve evime gel dedi. Onun evine gittiğim zaman bana dedi ki 8 yıllık kızı beni bekliyordu. Azile kız hemen evine gitti sırcıyla. Kızın adıdır. Ve dışarı çıktı odadan ve para kutusu vardı. Bana vererek dedi ki ben bütün yıl boyunca bunda para biriktirdim. Hepsini çıkar ve bana makbuz ver. 735 rupi vardı içinde. Ben hayret içinde kaldım. 8 yıllık bir kız dahi vakfe o çandasını veriyor. Kendi verdiği sözden daha fazla çanda veriyor. Çok mutlu oldum. Daha önce de söylemiştim. Bu kızlarda, çocuklarda bir ruh vardır. Kim onu yaratabilir? Yalnız ve yalnız yüce Allah vardır ki çocukların kalbine indirir o. Fakat anne babaların dahi görevidir ki ev durumu dinli tutsunlar ve çocuklarda çandanın önemi diğer ibadetlerle birlikte bu konuda dahi arada bir onların kalbine indirsinler. Öyle olaylar dahi vardır. Çocuk çanda ile beraber geldiler. Dendi ki senin baban vermiştir senin tarafından çanda. Dediler ki baba verdiyse sevabına 10 ay olacak. Biz onun için kendi cebimizden vereceğiz. Fransa'nın amiri diyor ki bir arkadaşa Vakfe Cedid konusunda söyledim. Dedi ki şu anda benim ne kadar parası vardı hemen çanda için verdi. Ailesi dedi ki biraz aile için de tut. Nasıl geçineceğiz? Dedi ki ben söz verdim Vakfe Cedid. Ben mutlaka bunu vermeliyim. Allah-u Teala bizzat yardım edecek. Anlatıyor diyor ki gelecek ay devlet tarafından kendisine bir mektup geldi. Sizin tıp raporunu görünce biz 2 sene siz masraf size vereceğiz ve 3 aylık masrafı hemen ödediler. Bunu görünce verdiği çandadan 100 kat daha fazlaydı. Vakfe Cedid çandasından. Allah-u Teala kendi lütfuyla mal fedakarlığının meyvesini bir ay içinde kendisine verdi. Ülke Lajna Tehrike Sekreteri diyor ki burada Vakfe Cedid sekreteri dedi ki bir kadın mal bakımından çok zayıftır. Çanda veremiyor.
Fakat yine de mümkün olduğu kadar söz verdi. Dua etmeye başladı bu kadın. Ya Allah-u Teala bunu tamamlamayı kendisine nasip etsin. Bu kadın dikiş nakış biliyor. Birkaç gün içinde iş bulmaya başladı ve ondan sonra verdiği sözü tamamlayabildi ve daha fazla gelir eline geçti. Ve sözünü dahi çoğalttı. Şunu da söyleyeyim. Tehrike Cedid'te dahi ve Vakfe Cedid'te dahi İngiltere'nin lacnası maşallah çok çaba sarf ederek hedeflerine ulaşmakla kalmayıp hedeften çok daha fazla Allah-u Teala'nın lütfuyla parayı ödediler. Amir Benin yazıyor bana. Benin'in kuzeyi ve ortada Fulani kabilesi vardır. Geçen sene bu kabilede biat olmuştu. Bu kabilenin 3 köyü bu Molla'nın baskısı neticesinde geri döndüler. Beyten belli bir müddet sonra geri çekildiler. Burkina Faso'dan Fulani kabilalı bir muallim Benin'e gönderildi ki o bölgeye giderek irtibat kurarak onların yanlışlıklarını gidersin. O bir ay o bölgede iş yaptı ve bu 3 köyü Allah-u Teala'nın lütfuyla tekrar cemaate girdiler ve onların imanı çoğaldı. 3 köye Allah-u Teala'nın lütfuyla büyük bir para transport Benin celsasına katıldılar otobüslere para vererek ve celsaya geldikleri zaman belli bir müddet sonra bir müellim köyüne gitti ve anlattı. Dedi ki benim tarafımdan kendilerine söyledi ki ben dedim ki mübayiller mal fedakarlığında bulunsunlar. İster az versinler. Şimdi Aralık ayıdır. Çanda Vakfe Cedid'in son ayıdır. Dedi ki buna rağmen celsa için para sarf etmişlerdi ve mal darlığı vardı fakat imanları kuvvetliydi. Bunu duyar duymaz 3 köyün bütün arkadaşları Vakfe Cedid çandasına katıldılar. Böylece o kabilede bu arada 1000 tane yeni biat nasip oldu, cemaate katıldılar. Mal fedakarlığın birkaç hadisesi budur. Nasıl Allah-u Teala istekli bir şekilde çanda bunlar veriyorlar. Birçok olayı arasında şu dahi vardır. Biz gördük. Nasıl Allah-u Teala çoğaltarak geri verir. Bunun için Allah-u Teala'nın verdiği söz daima doğru çıkar. Allah-u Teala'nın kelamının doğruluğu nerede ortaya çıkıyorsa bu olayları görünce ve biz dahi tecrübe ediyoruz. Aynı yerde Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın cemaatine ister dünyanın hangi ülkesinde olursa olsun Allah-u Teala'nın yardımının manzaralarını görmek mümkün. Ben daha önce de birkaç senede beyan ettiğim Vakfe Cedid'in işi birçok ülkede Afrika ve Hindistan'ın ihtiyaçlarını gidermek için 4. halife bunu başlatmıştı. Özellikle baskı yapılmıyordu Pakistan'dan önce, Pakistan dışında. Özellikle Avrupa ülkelerinde yahut zengin aileler vardır, ülkeler. Orada Afrika'da harcanırdı bu para, ülkelerden alınan çanda. Allah-u Teala'nın lütfuyla şu anda Afrika'nın biraz detaylarını size anlatayım. Afrika'nın 18 ülkesinde 95 cami yapılmaktadır. Ve çok büyük camiler dahi yapım halindedir. Çünkü orada sayı çoğalmaktadır ve tebliğin yeni sahaları açılmaktadır. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam dahi buna dikkatimizi çekmiştir. İslamiyet'i tanıtmak istiyorsanız, tebliğ yapmak istiyorsanız orada cami yapın.
Afrika'nın dışında dahi dünyada bu iş yapılmaktadır. Şu anda Afrika ile birlikte 25 ülke vardır. Başka 7 ülke dahi vardır. Orada bu senede 204 yeni cami yapılmıştır. Aynı şekilde 184 merkez kurulmuştur. Avrupa ve Batı ülkelerdeki Çanda Vakfı Cedid'in %80'i hemen hemen Afrika ülkelerinde harcanır. Buna rağmen ki halbuki Afrika'daki Ahmediler çok büyük mal fedakarlığında bulunurlar, fakat onların ihtiyaçları ve orada beyatler çoğalmaktadır ve onların sayılarının çoğalmasına rağmen orada nev mübayiler fakirdirler. Onun için onlar tam olarak masraflarını gideremiyorlar. Mutlaka paraya muhtaçtırlar, yardıma muhtaçtırlar. Olaylarda da anlatıldığı gibi nasıl onlar mal fedakarlığında bulunurlar. Ancak muhalifler, öyle olaylar dahi vardır. Öyle iki olaydan bahsettim. Muhalifler, yani biat edenleri baskı yaparak döndürmeye çalışıyorlar. Zayıf imanlı insanlar dahi vardır, geri çekilirler. Fakat kuvvetli imanları dahi vardır. Birçok insan ki onlar buna aldırış etmezler. Kısacası bunların bu yöne dikkat etmeleri konusunda ben cemaatlere söylemiştim. Biat yaptırdıktan sonra irtibat içinde olun durmadan ve daima irtibatlarınızı kuvvetlendirin. Oraya sık sık gidin ki terbiye yönü dahi öne çıksın ve terbiye edilsinler onlar. Afrika ülkelerinde öyle birçok bölge vardır. Uzak yerler vardır ki oraya gitmek gereklidir. Orada irtibatlar kuvvetli kalmaz. Çok zorlu bir şekilde oraya gidiliyor. Ondan dolayı çok uzun zaman onlarla, cemaatlerle, yani Ahmedilerle alaka kalmıyor. Sonra muballikler ve muallimler dahi azdır ki sık sık gitsinler ve irtibat içinde kalsınlar. İster eziyet çekerek oraya gitsinler, fakat onlar gidemiyorlar. Onun için birçok biat vardır. Söylediğim gibi zayi giderler bu biatler. Cemaatte özellikle o ülkelerin cemaatleri buna dikkat etmeleridirler. En azından başlangıçta bir sene özellikle çok dikkat etsinler. Onun için ben hilafetin 1. senesinde dahi cemaate söylemiştim. Birçok biat zayi olmaktadır. En azından eski biatlerin %70'i irtibata geçerek onları geri getirin. Allah-u Teala'nın lütfuyla bunun neticesinde cemaatler çaba harcadılar. Özellikle Afrika'da. Ve sonra irtibata geçildiği zaman onlar şikayet ettiler. Siz biat ettirdiğiniz ve ondan sonra bırakıp gittiniz. Kalben biz Ahmediyiz. Birçok insan vardı ki Ahmediydiler, fakat Ahmediye talimatını bilmiyorlardı. Terbiye kıtlığı vardı, eksikliği. Allah-u Teala'nın lütfuyla yüz binlerce yeni irtibat kuruldu ve onlar geri geldiler. Ve şimdi terbiye için faal bir işe girilmiştir. Bunu daha da pekiştirmek lazım. İrtibatları kurma konusunda en fazla Gana çaba sarf etmiştir. Sonra Nijerya 2. sıradadır. Ve sonra diğer Afrika ülkeleri vardır. Tanzanya'da çok eksiklik vardır. Onların çaba sarf etmeleri lazım ki faal etsinler kendi irtibatlarını. Çünkü orada dahi deniliyor ki birçok biat yapılmıştı. Hepsini aramaları lazım.
Avrupa'da 20 sene önce ya daha uzun zaman önce Bosna Hersek'te durum bozulduğu zaman Almanya'ya geldiler Bosna Hersek'teki insanlar. Deniliyor ki 100.000'e yakın onlar biat etmişlerdi Bosnalılar. Fakat onlar kendi ülkesine geri döndükleri zaman irtibat yok oldu. Anlaşılmadı ki onlar nerededirler. Bu bakımdan o ülkelerde dahi irtibata geçmemiz lazım. Aynı şekilde Hindistan'da irtibatlar vardır. Batı Bengal'da deniliyor ki biat olmuştu. Orada aramak lazım. Eğer nev mübayiler çanda nizamına getirilirlerse o zaman kuvvetli irtibat devam eder ve iman ile da kuvvet ile birlikte cemaat ile alakaları dahi devam eder. Yani onun için ben demiştim Tehrik-i Cedid ve Vakf-ı Cedid'de yeni gelenleri dahi onun kapsamına alın. Eskilere dahi onları uyandırın hislerini. Bazı cemaatler bu konuda çok faaldırlar ve iş yapmaktadırlar. Fakat birçok yerde tembellik vardır. Ben söylediydim. İster birisi 10 kuruş vererek girmek isterse yıl boyunca ondan alın. En azından onun bir alakası kurulmuş olacak. Böylece her insan bilmelidir ki biz mal fedakarlığında bulunmalıyız. Allah-u Teala'nın lütfuyla mal fedakarlığı yapanların sayısında her sene çoğalma oluyor. Fakat ne kadar gerekliyse o kadar değil. Mesela bu sene Vakf-ı Cedid'de 85.000 çoğalma olmuştur. Ve elhamdülillah cemaatin ilerlemesidir ki mal fedakarlığında ilerleme sağlanıyor. Fakat her çaba sarf ederek bu sene biat edenler arasında %20 büyükler dahi kapsama alınırsa biat bakımından dahi 120.000'den daha fazla çoğalma olmalıydı. Tabii ki ilerleme vardır Allah-u Teala'nın lütfuyla. Oluyor. Ancak daha da yer vardır bunda. Gelecek sene üyeleri kapsamına almak hedefi yeniden mal vekaleti tarafından hedef verilecek. Buna dikkat edin. Bana Allah-u Teala'nın lütfuyla harcamalardan bahsetmiyorum. Nasıl ben o masrafları nereden bulacağım? Allah-u Teala o masrafları tamamlayacak. O söz vermiştir bu konuda. Biz mal fedakarlığının ruhunu yaratanlar gereklidir ve onları çoğaltmamız lazım. Bunun için görevliler dua etsinler ve çaba sarf etsinler. Ve diğer Ahmediler dahi irtibat işini devam ettirsinler. Hayırlı insanlar ve fıtratı iyi olanlar ve Allah-u Teala'nın korumak istediği insanlar inşallah geri gelecekler. Ve zaaflar eğer uzaklaştılarsa bizim onları seviyoruz biz. Sempatimiz vardır. Allah-u Teala'nın mükafatını onlar yok ettiler. Fakat sayılarının azaltığından biz korkmuyoruz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dahi sayıdan daha fazla ihlas ve vefa ve imana da ilerlemiş olan muhlisler konusunda söylemiştir. Cemaate onlar olmalı demiştir. Onun için nev mübayiler ve eski Ahmedilerin dahi olaylar öyle olur. Mal fedakarlığında ilerlemenin seviyesinin çoğalması neticesinde onların ihlasını anlatırlar. Onların ihlaslarının yüksekliği onlardan anlaşılıyor. Fakat cemaat nizamı zayi olanları dahi tam olarak bir şekilde onları anlamak lazım, öğrenmek lazım. Hindistan'da dahi söylediğim gibi Bengal'de biatler olmuştu. Orada bir program yapmak lazım ki irtibat nasıl bozuldu, nasıl geri gittiler, onların sebepleri öğrenilsin. Ve gelecek için
bu zaafları göz önünde bulundurarak tebliğ ve terbiye için plan hazırlansın. Aynı şekilde diğer ülkelerde dahi bu yolda iş yapmaları lazım. Cemaate kim katılıyorsa nasıl onunla durmadan irtibat sağlayabiliriz. İstek uzak yerlerde dahi olsa irtibat pek gereklidir. Allah-u Teala bu işi yapmalarını cemaatlere nasip etsin. Şimdi ben gelenek olduğu gibi ocağın yeni yılda Ocak'ta yeni yıl ilan ediliyor Vakf-ı Cedid ve gelecek senenin bazı detaylarını sizden anlatıyorum. 57. Vakf-ı Cedid yılı Allah-u Teala'nın lütflarını cezbederek 31 Aralık'ta tamamlandı ve 58. yıl başladı şimdi. Ahmediye Alemgir Cemaati Allah-u Teala lütfetti. Vakf-ı Cedid'de 62.100.000 kusur sterlin para verdiler. Bu geçen seneden 7.000 küsur daha fazladır. Elhamdülillah. Pakistan birinci sıradadır. Geçen sene İngiltere birinci sıradaydı. Ondan sonra İngiltere ikinci sıradadır. Sonra Amerika, sonra Almanya, sonra Kanada, sonra Hindistan, sonra Avustralya. Avustralya'da dahi maşallah sayı çoğaltma konusunda dahi ve para toplama konusunda çok iş yapılmıştır. Avustralya'dan sonra Endonezya, sonra Dubai, Belçika, sonra başka bir Arap ülkesidir. Avustralya fazla çoğaltma yapmıştır. 23 yüzde yapmıştır çoğaltma. Kanada'da %21. Sonra Hindistan %16 yahut 17'ye yakın çoğaltma olmuştur. Kişisel para bakımından Amerika birinci sıradadır. 70 sterlin. Sonra İsviçre, sonra değişik ülkeler, Almanya en sondur. Bu büyük cemaatler arasında. Katılanların sayısı, Vakf-ı Cedid'in katılanların sayısı 1.100.000'den daha fazla olmuştur. Ve çoğalma bakımından Mali, Benin, Niger, Burkina Faso, Gambiya ve Kamerun cemaatleri zikredilmeye değerdir. Para toplamak bakımından Gana birinci sıradadır. Sonra Nijerya, sonra Mauritius. Pakistan'ın birinci ilk cemaatlarda erkeklerde erkek ve kızlar, çocuklar aile olur. Birinci Lahore, sonra ikinci Rabwa, sonra üçüncü Karachi ve Rawalpindi birinci sırada, sonra Faisalabad, Sargodha, Gujranwala, Gujarat, Umarkot, Multan, Hyderabad, Bahawalpur, Peshawar. İller bakımından çocukların büyük cemaatleri Lahore, ikincisi Karachi, üçüncüsü Rabwa. Etfal bakımından illerin durumu şöyledir. Sialkot, Rawalpindi, Faisalabad, Sargodha, Gujranwala, Narowal, Gujarat, Umarkot, Hyderabad, Dera Ghazi Khan. Para toplamak bakımından Almanya'nın en büyük cemaatleri Birmingham West, Brains Park, Masjid Fazıl, Gillingham, Worcester Park, Birmingham Central, Wimbledon Park, New Malden, Hounslow North ve Cheam. Region bakımından London birinci, sonra Midlands, sonra Middlesex, Islamabad, North East ve South Region. Küçük cemaatler 5 tane şudur: Spen Valley, Lavington Spa, Lewisham, Scunthorpe, Roehampton. Amerika'nın ilk cemaati Silicon Valley birinci, Detroit, Seattle, York, Harrisburg, Los Angeles, Boston, Central Virginia, Dallas, Houston ve Philadelphia. Almanya'nın
ilk 5 cemaati lokal amarat, birincisi Hamburg, sonra Frankfurt, sonra Groß-Gerau, Darmstadt, Wiesbaden. Para toplamak bakımından ilk cemaat şöyledir: Rödermark, Neuss, Nidda, Cologne, Friedberg, Koblenz, Mehdiabad, Fulda. Para toplamak bakımından Kanada'nın ilk 10 cemaati Edmonton, Durham, Milton, Georgetown, Saskatoon South, Saskatoon North. Para toplamak bakımından Hindistan'da Kerala, Jammu Kashmir, Tamil Nadu, Andhra Pradesh, West Bengal ilk 10 cemaat. Kerala birinci durumdadır. Sonra Jammu Kashmir, Tamil Nadu, Andhra Pradesh, West Bengal, Odisha, Karnataka, Kadian, ondan sonra cemaatler ben sayamadım. Rajasthan sondur. Cemaatlerin Kerala'yı Calicut, Hyderabad, Kolkata, Kadian, Kanul Town, Solowul, Kanadi, Chennai, Bangalore, Kalonagapli, sonunda Kalonagapli, Bathapayam ve Kiam. Avustralya'nın ilk 10 cemaati Blacktown, Melbourne, Mount Royal, Adelaide, Macedon Park, Dresden, Canberra, Perth, Tasmania. Allah-u Teala mal fedakarlığında bulunanların mallarını bereketlendirsin sonsuz olarak. Sonunda şuna dikkatinizi çekmek istiyorum. Dua edin. Pakistan'ın Ahmediler için özellikle dua edin. Rabbat'a dahi birkaç gün önceden beri muhalifler ve düşmanlar tarafından durum bozmaya çalışıyorlar onlar. Allah-u Teala onların şerrinden her Ahmedi'yi korusun ve onların şerlerini kendileri üzerinde döndürsün, çevirsin. Rabbat'a huzur devam etsin. Yöneticileri ve hükümete dahi Allah-u Teala akıl versin ki doğru bir şekilde el koyabilsinler bu muameleye. Aynı şekilde Müslüman dünyası ve Avrupa'da yaşayan Müslümanlar için dahi dua edin. Fransa'da bir zalimane bir olay olmuştur. Ve İslam ve Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in adı altında ki İslamiyet ile zerre kadar alakası yoktur. Onlar yasayı ele geçirerek böyle insanları öldürmek bu caiz değil. Biz bunu her zaman söylüyoruz. İslamiyet'in talimatıyla bir alakası yoktur ve ispat ediyor ki bunun alakası yoktur İslami talimatıyla. Fakat yine de sözde Müslümanlar ve Müslüman kuruluşlar kendi işlerinden ve bu zulümlerden vazgeçmiyorlar. Bunun neticesinde burada Müslümanlar, bu Avrupa ülkelerinde yaşayan ya Batı'da yaşayan Ahmedi Müslümanlar, buradaki yerel insanların kötü tepkisine hedef olabilirler. Mesela yalnız bu değil. Bu tepkide bu gazeteler aleyhinde bu işlem yapıldığı zaman onların insanları öldürüldü zulüm ederek bu gazete dahi ve buradaki insanlar dahi buradaki matbaa dahi yanlış bir tepki göstererek Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zatına saldırabilirler yanlış bir şekilde. Allah-u Teala buradaki hükümetlere dahi güç versin. Bu yanlış tepkiyi önlemeye çalışsınlar. Her kim suçlu ise onu yakalasınlar ve yasaya göre ona ceza versinler onlara. Ancak yanlış tepki olursa ki onlara akıl veren birisi yoktur. Böyle bir Müslümanlar hedef olacaklar kötü bir tepkiye ve bu fitne çoğalacak ve hatta çoğalacak ve çoğalmaya
imkanı dahi vardır. Bugün Ahmedi cemaatinin üyelerinin görevidir. Her iki tarafını zulümden korumak için dua etsinler. Aynı şekilde salavat bugünlerde çok okumaya dikkat edin. Ve kendi dairemizde huzur ortamı yaratmak için ameli çaba sarf etmek mümkünse çaba sarf etmemiz lazım. Yüce Allah dünyayı fesattan necat versin dünyaya ve bu fesat durumu huzura dönüşsün çarçabuk bir şekilde. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله